Perkenalkan, nama saya Sarlinti Tanjawani Neke, mahasiswi program studi kebidanan Diploma 4, Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Kediri, dengan nomor NIM 2020060000196. Pada kesempatan kali ini, saya akan mempraktekkan mengenai pijat batu pilek, di mana tujuannya yaitu untuk meringankan gejala flu dan batuk, menurunkan suhu tubuh, melegakan saluran pernafasan, dan meningkatkan kualitas tidur. Adapun alat-alat yang dipersiapkan yaitu Nutrimois, handuk, tempat yang nyaman untuk membaringkan bayi, bisa menggunakan meja atau tidak matras. Demikian persiapan alatnya. Selamat menyaksikan video saya. Beri sedikit Nutrimois, pijat dari daerah pangkal paha sampai ke bawah seperti sedang memerah susu. Ambil salah satu telapak kaki bayi secara lembut, putarlah beberapa kali ke arah kiri dan kemudian dibalik ke arah kanan. Gerakan ini dilakukan sebanyak 8 kali putaran ya mams. Pijat punggung telapak kaki dari arah mata kaki ke arah jari-jari kaki. Peganglah jari-jari kaki menggunakan ibu jari dan telunjuk, kemudian ditarik ke arah luar sampai jari-jari Anda terlepas. Ambil salah satu lengannya dan lakukan gerakan seperti di kaki, yaitu gerakan memijat seperti kita sedang memeras susu. Pegang telapak tangan dan putar perlahan searah jarum jam mengitari garis tangan. Peganglah jari-jari tangan menggunakan ibu jari dan telunjuk, kemudian ditarik secara perlahan sampai jari-jari Anda terlepas. Katupkan kedua telapak tangan Anda pada dada secara perlahan, buat gerakan ke arah luar tubuh bayi. Gerakannya seperti ini ya ibu-ibu. Letakkan salah satu telapak tangan menghadap ke bawah, buat pijatan ke arah paha, buatlah gerakan secara bergantian. Letakkan tangan pada samping kiri dan kanan tulang belakang. Kemudian dengan jari-jari tangan melakukan pijatan melingkar dari bagian bawah leher sampai ke bagian bawah. Semua gerakan yang sudah dilakukan tadi yaitu dilakukan lagi sebanyak 8 kali. Semoga bermanfaat. Terima kasih.